Түркістандық 75 дәрігер құрметке бөленді. Облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Марат Пашымов медицина саласын жақсарту мақсатында еңбек етіп жүрген денсаулық сақтау саласының қызметкерлеріне Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісін тапсырды. Сонымен қатар халықтар еңбек ардагері және денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін төсбелгілерімен марапатталды. Еңбек ардагері марапатын беріліп отыр. Өте қуаныштымыз. Her daim osunda medisine kizmetkerlerin ardaktap bağalap oturgandarına öte kuanştımız. Qazqurt Audanı boyunca köptegen jumıstar atkarılıp jatır. Medisine kizmetkerlerin bärligin köngül küyleri jaqsı. Her daim osunda merekeden merekege jete bereyin. Bugün köptegen medisine kizmetkerleri marapatka ye boldı. Bäri kuanıştı. Buna elimizin daŋkı artıp alğa jürüp жаңарған жаңа Қазақстанның жақсы күндерін Алла Тала көруді нәсіп ете көрсін. Медициналық қызмет, халыққа жасалып жатқан қызмет күннен күнге жақсарып жатыр. Мамандарымыз шет мемлекетте оқып, жаңа мамандықтың иесі болып жатыр. Жаңа аппараттармен құрылғанымен жұмыс істеп жатыр. Осының бәрі үлкен өзгерістер туғызып, халық денсаулығы